Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. K'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh, nyi ma dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, choˬ kaˬ lo chehˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon teuˇ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 14 te leh 15 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ 6, ka naˉ ehˉ 14 te leh 15 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ hpehˇ hk'a k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ shu ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ hk'a k'o, nawˬ hui ve Awˬ pa htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, mawˇ kuiˬ saiˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ, ce le teˇ g'aˇ, yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ a ciˉ ca cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ hoˉ te shehˍ hpaˇ sha hteˇ lonˉ, yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ manager lonˉ chi awˬ laˬ leh a ma k'oˆ le k'o k'o, Nawˬ a htoꞈ ma pa taw yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ chi ve htaꞈ nawˬ te ve le k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ deˇ piˇ ve yoˬ. Ce le paˍ chi teˇ g'aˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ hk'a leh yaꞈ yeuˉ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ hpehꞈ tcuh-oˬ, venˇbaˆ ciˇ hpehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve manager lonˉ chi maˇ na ceˇ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ mawˇ ca ve paˍ a shu g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'a mawˬ e ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ kaꞈ awˬ lawn awˬ tanˇ chi teˇ hpaˍ hk'a leh shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ na g'a peuˬ leh, ce le paˇ awˬ chehˇ leh, yawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ lonˉ htaꞈ lawˬ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ na ceˇ. Awˬ leh meuˇ ce le paˍ chi ve htaꞈ kanˉ yuˬ tawˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te leh, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ a shaꞈ lonˉ chi k'oˆ piˇ ve, Ce le chi teˇ g'aˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ chi uiˍ jaˇ ve leh laˇ, yawˇ htaꞈ kanˉ yuˬ tawˆ piˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, manager lonˉ chi a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, hk'e chi chaw uiˍ jaˇ ve teˇ maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ taˍ te ve teˇ nyi htaˇ kaꞈ taˍ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpiˆ mehˍ maˇ yaꞈ mehˍ tehꞈ ngaˬ yawˇ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ taˍ ve pa taw leh, chi lehˬ kanˉ hk'aw lo ve siˉ kanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ kanˉ g'a yuˬ yehˇ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, bon kanˉ te hpaˍ shaˍ laꞈ lonˉ chi k'oˆ piˇ ve, Yawˇ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, manager lonˉ chi oˉ k'oˍ hiˆ ve yoˬ. Piˇ maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ chi manager lonˉ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hk'a leh nyi leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Co-e, manager lonˉ, nawˬ chi awˬ bon daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi a ciˉ kaꞈ hpiˆ maˇ hpehꞈ ve, nawˬ hk'e le ve manager lonˉ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˉ leh tawˆ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ lawn iˉ chi teˇ maˬ hk'aw hk'e le yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon daꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hkui teˇ peuˬ paiˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu cawˬ taˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˬ, yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ chaꞈ chiˇ jaˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ la taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ mehˉ nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a te yaꞈ daꞈ taˍ ve venˇbaˆ g'a e g'a nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, leuˉ maˇ g'a puiˉ lawˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ haˍ jaˇ puiˉ ve lawˬ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a leh k'o gu chanˬ dawˇ nyi g'a tuˬ awˬ pon, awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ gu taˍ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ to htawˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ lehˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ kaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hk'a leh k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ shiˍ ve hk'aw lo te ve aꞈ kehˉ, shiˍ ve hk'aw lo te yaꞈ ve lehˬ leuˉ leh cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo shiˍ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le aˬ htoꞈ ma lawˬ le k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve g'a e g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ ha k'aˉ ve hk'aw lo hpehˇ hk'a laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˉ lawˉ lawˬ hkawˇ puiˉ ve chi htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Htaꞈ tuˉ lehˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ yaꞈ yeuˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ venˇbaˆ cawˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ yaꞈ yeuˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ awˬ Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ yaˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ cawˬ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve tcuh yaˇ awˬ Pawˇluꞈ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve chaw, yawˇ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ maˇ k'oˆ. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ te yaꞈ taˍ ve g'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yawˇ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve htaꞈ yawˇ hk'aˇ htaˇ kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ yaˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka laˇ ve 1 ehˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ceˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ hteˇ leh maˍ laˇ chehˇ taˍ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ venˇbaˆ yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chaw hk'aw lonˉ teˇ hpaˍ, chaw haiˬ lonˉ teˇ hpaˍ, chaw aꞈ tiˇ pehˍ paˍ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, g'awˇ leh g'awˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ, shu ve miˇ yaˇ te luˬ te sheˆ paˍ teˇ hpaˍ, shu htaꞈ nyiˉ lehꞈ paˍ, shu htaꞈ g'aˇ lehꞈ paˍ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, chi hk'e ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'aw lo ca nyi mawˬ puiˉ ve yoˬ le. Maˇ ve venˇbaˆ yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ ve chi htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi leuˬ k'ai chehˇ lawˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ nyi lehˬ, shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ k'ai piˇ htaˇ ehˉ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha hpehˇ k'ai laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn ehˉ nyi tehꞈ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ 23 te leh 35 awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ jeˬ maˇ hpehˇ piˇ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ jawˇmawˇ geh lo jeˬ 10 lanˬ htehꞈ chaˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ awˬ jawˇmawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ jawˇmawˇ lehˬ yawˇ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ leh yawˇ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ geh jeˬ 100 htehꞈ chaˇ taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ geh jeˬ chaˇ taˍ ve awˬ ceˬ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yuˬ tiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve jeˬ htaꞈ k'awꞈ shai laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ oˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ maˇ na. Jeˬ k'awꞈ shai hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, htawnˍ hoˉ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo awˬ ceˬ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ aꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ awˬ nu awˬ ceˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ jawˇmawˇ lehˬ, yawˇ ponˬ piˇ taˍ peuˬ ve jeˬ hpfuhˇ taˍ ve awˬ ceˬ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ ha k'aˉ leh, nawˬ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ htawˇ kaꞈ awˬ nu ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te leh, awˬ jawˇmawˇ lehˬ nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ceˬ paˍ chi teˇ g'aˇ jeˬ maˇ shai peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, htawnˍ hoˉ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ, tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ htawˇ kaꞈ maˇ tawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo, shu ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve yoˬ law k'o, bon lawˬ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hkui hk'a caweh te leh awˬ g'aˇ hk'a caweh te leh lawˬ g'a tuˬ haˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ vuiˬ lonˉ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ lonˉ oˇ ve lehˬ, shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ k'ai piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ k'ai piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ laˇ htaˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ-a k'oˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ. Le shu awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ law ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ lehˬ ka naˉ ve 23, ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a mvuhˇ hk'a na te piˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Awˬ pa-oˬ, yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ tan bon lawˬ piˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ hpehꞈ leh, shaˉ hkiˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ veuꞈ deh maˇ hpehꞈ, g'a veuꞈ deh cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi taw teˇ taw teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi te yaꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh maˇ hpehˇ piˇ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa htawˇ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn ehˉ shehˆ law teˇ law, shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a cuˇ cawˇ ve le. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi lehˬ te haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon sha ve kanˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, shu awˬ hk'aw lo na g'a ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Shu ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh g'a dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ leh ngaˬ chi hk'e te yaꞈ laˇ ve le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a hpfuhˇ chehˇ leh le. Maˇ heˆ k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a hkanˍ caˇ chehˇ leh le. Yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw lo shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh laˇ. Maˇ heˆ k'o yawˇ ve kanˉ hk'aw lo nyi ma nyiˉ tuˬ cawˬ leh laˇ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te yaꞈ laˇ ve, yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh g'a dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ a yeˇ uiˍ ve kanˉ teˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ g'a tawˆ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, kiˬ kaꞈ kiˬ mehˆ meuˇ naˆ la ve htaꞈ pa taw, haˆ gaˬ gaˇ leh yawˇ kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a ve yoˬ. G'a k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve kanˉ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo kanˉ teˇ hkeh aˬ miˍ nyiˇ ba nyiˇ ba te leh yawˇ htaꞈ tiˉ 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 g'aˇ hteꞈ te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw hpaw laˇ tuˬ yawˇ htaꞈ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi teˇ g'aˇ nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ le k'oˆ k'o, yawˇ yaꞈ k'aw yawˇ k'ai cawˇ a ve, yaꞈ k'aw cawˬ ve kaꞈ chi hpaˇ chi ngaˬ hk'e cawˬ cawˬ tiˉ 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 te laˇ ve k'oˆ leh, yawˇ chi yaꞈ k'aw maˇ hpaw piˇ ceˇ. Chi oˇ paˆ k'ai yoˬ te k'o, oˇ paˆ awˬ g'aꞈ k'ai ve chaw paˆ laˬ ve k'o, chaw paˆ awˬ te leh awˬ yanˇ g'awˬ yuˬ te piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ kaꞈ yawˇ dawˇ a kuiˬ awˬ ti lo gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ teˇ haˉ yawˇ chehˇ haˍ ve htaꞈ pa taw leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, yawˇ naˆ tsuhˇ ca gu ve yoˬ. Gu la leh tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, seˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kaˇ le k'o k'o, a nyi haˉ laˬ ve chaw naˬ chi teˇ g'aˇ awˬ tehˬ leh naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ maˇ leh leh te leh seˇ yoˬ lonˉ hk'aw lo gaˬ la puiˉ hk'e k'o, yawˇ a shaꞈ maˇ sho taˍ k'oˆ leh k'oˆ daꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ tawˆ la le k'o, a nyi haˉ ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ hteꞈ te leh chaw naˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ lo yuˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ g'uˇ suhˍ paˇ lo k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hkeh chi ngaˬ yaꞈ k'aw hpaw laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ tiˉ tiˉ te piˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ yaꞈ k'aw maˇ hpaw laˇ leh ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ g'a leh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chaw teˇ g'aˇ chi k'oˆ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ htaˇ leh, yaꞈ k'aw maˇ hpaw piˇ taˍ ve kaˇ g'aꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. K'awꞈ shiˍ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve leh naˍ k'oˆ ve chi, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi dawˇ nyi puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ la ve lawˬ le. Shu ve hkuiˉ nuˆ htaꞈ maˇ ciˉ nyi leh yaꞈ k'aw maˇ juˇ nyi nyi te leh, chaw oˇ ve hpaˇ htaꞈ nawˬ teˇ chiˉ kaꞈ taˇ k'oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Red India chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui loꞈ leh chehˇ nyi sheˍ tehꞈ awˬ lawn peuˬ. Yaꞈ k'aw teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ k'aw nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, leuˆ g'a tuˬ awˬ pon co caˇ sheˍ. Maˇ oˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi k'oˆ puiˉ a le. Venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ leuˆ maˇ g'a k'oˆ ve le. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca shuˍ le k'o k'o, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ teˇ hpaˍ hpehˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˆ laˇ mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve leh shuˍ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve geh teˇ geh g'a kaꞈ g'a leuˆ baˬ piˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a veuꞈ deh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo peuˬ taˍ ve yoˬ. Peuˬ taˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo peuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hpehꞈ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ g'awˆ hpfuhˇ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ teˇ caˆ chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Leuˆ baˬ puiˉ piˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ shaˉ lawˬ yuˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon bon maˍ ve teˇ hpaˍ te sha ve htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yoˬ law k'o, venˇbaˆ hpehˇ g'a piˇ tuˬ k'oˆ ve chi yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ ve kanˉ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˇ ve awˇ teˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ cuˇ leh te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ k'aw shehˆ maˬ teˇ maˬ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn leh meuˇ yaꞈ k'aw awˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ taˍ ve mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 suhˍ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ nu chaw teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ liˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, yaˇ miˇ chi htaꞈ haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ laˇ haˉ pui maˇ baˬ pehˍ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ la leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ k'o hk'aˬ hk'e te suhˉ jehˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ yaˇ miˇ chi htaꞈ awˉ lawˉ haˉ pui baˬ-oˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ chi, nawˬ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve leh hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a lawˬ lawˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ chehˇ leh laˇ tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo chi teˇ kuiˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a leh k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve, hpfuhˆ dawˇ nyi ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a hk'a sha sha te leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ piˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shehˆ lawn teˇ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ nyi le leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu k'oˆ laˇ ve, shu hk'aiˉ laˇ ve le, shu venˇbaˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ htawˇ kaꞈ, shu hk'aˬ ma venˇbaˆ taˍ laˇ htawˇ kaꞈ, nyi ma hk'aw lo maˇ tawˇ keu taˍ leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aw lo g'a cawˬ la piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai taˉ peuˬ ve hk'e le, awˬ lawn peuˬ naˍ baꞈ te leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ naˍ baꞈ te law ngaˬ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law yoˬ law k'o, shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ htaˇ leh, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ law teˇ law lehˬ, ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a piˇ g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw awˇ caˆ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi g'a kaˇ k'ai peuˬ ve bon hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ. Haꞈ pehnˇ mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve hk'e, nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o hk'a biˇ hk'a shiˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, ngaˬ hui ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve g'a e g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, ha k'aˉ ve hk'aw lo hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ peuˬ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hk'a leh hpehˇ daꞈ puiˉ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ la puiˉ tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ hk'aw lo uˉ peunˍ nyi a shaˉ sheh k'ai leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve k'o chi hk'e bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.